Bien le bonjour à vous, et vous êtes en direct dans l'émission Le Mag, qui passe en direct sur RME. L'émission est aussi en direct sur la plateforme digitale de la MBC et l'émission est aussi enregistrée pour les besoins de la télévision. Nos invités ce matin, nous avons l'inspecteur Bimsen Rama de la Road Safety Unit et monsieur Zafar Yadali, qui est président de Redline Racing Club. Le thème de l'émission aujourd'hui, c'est Illegal Road Racing. Messieurs, bonjour. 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 Depi enn bon moman, nou trouv bann rali ilegal, bann dimoun bizin inn not sa, inn trouv sa dan bann lakour, lansint de bann mall, inpe partou dan Moris, lor lotorout osi, boukou de fwa nou trouv bann rali. Nou pe anvi konpran parski bann rali la, li paret ki se ilegal, ki pe organize, e se enn rali kot, ler nou pe vizionn bann video, ki li swa lor YouTube e ayer, nou trouve ki sa bann rali la, li danzere. Ena dimoun ki'nn blese, e ena mem bann rali kan fer ena bann lager ki leve kot lapolis bizin intervenir. Alor, mesie, zordi nou pou gagn lokazion explor sa sitiasion de rali ilegal ki organize inpe partou dan Moris. Nou avek nou Misie Yadali Zafar, ki li, li prezidan Redline Racing Club, ou pa fer rali ilegal, ou fer bann rali ki legal. Alor, nou koumans koz Redline Racing Club. Ki ou fer? Anfet, Redline Racing Club, se enn klib de zenn kot mo'nn mont enn lekip, kot mo ankadre bann zenn, mo ris zot dan plas zot al dan bann lezot fleo, mo ankadre zot dan spor otomobil. Nou organiz bann aktivite kouma le drag race, kouma slalom. Le drag racing, malerezman, nou pa pe gagn lotorizasion pou fer li, me nou pe gagn bann lotorizasion pou fer bann lezot aktivite dan Stad Anjalay, kouma slalom. Nou osi organiz bann aktivite kouma autocross, e biento mo pe vinn avek enn proze pou organiz off-road osi. Me kan nou koz spor otomobil, se ena plizier aktivite, plizier de tip de aktivite ki nou organize dan spor otomobil. Nou ena le drag race, nou ena rali montagn, kouma nou dir rali montagn, nou ena, kouma nou dir, slalom ki nou fer lor enn trak, nou ena plizier tip daktivite ki nou organize. Me le problem se, azordizour, letan nou pe get lor semin, nou pe get lor larout, nou pe get bann media, ena boukou bann vwatir haut gam, bann vwatir de pwisans, plizier bann tip de vwatir, plizier bann mark de vwatir, kot zot pe ariv Moris, me zot pena enn plas pou explwat zot loto. Definitivman, mo aste enn loto, li enn lexanp, nou pran enn lexanp BMW, li 750 HP, mo pou roul sa lor semin, definitivman, ou pou konn kapasite vwatir la, ou aste enn loto, se pa konbien milion, me li vinn enn danze pou piblik. Right. Normalman, seki nou pe rode, se enn sirkwi kot nou kapav explwat nou bann loto. Me sirkwi la osi, li pa enn solision, parski di moman ena enn sirkwi, si ena sirkwi la, ena bann regleman kot, dizon, pa tou dimoun ki gagn drwa explwat zot loto lor la, be dimoun la pou kontign fer li ilegalman. Nou, seki nou propoze, nou klib, nou la pou, nou bizin anpes fer bann rali ilegal. Kouma mo pe dir bann rali ilegal, se apel sa dangerous driving. Li pa kont dan rali sa. Seki ou trouv bann la pe fer azordizour lor bann motorway, li pa apel rali sa. Apel sa dangerous driving. Vwala seki nou met an plas, nou met enn lekip an plas, nou klib, nou la pou ed lapolis, nou la pou ed le gouvernman. Kouma nou kapav fer pou aret, nou trouv enn solision, kouma nou kapav fer pou aret sa? Misie Yadali, nou explik dimoun kan nou pe dir rali ilegal. Nou trouve ki sa fer dan plizier landrwa. Exakteman. Dimoun inn bizin trouve lor bann larout, bann loto, bann bolid, ena mem bann motosiklet ki iper pwisan, ki'nn trafike, ki'nn modifie, pou zot al pli vit ki zot vites dorizinn. Sa bann investisman ki zot fer dan zot bann veikil, pou ki veikil la al pli vit. Seki mo anvi kone mwa, sa bann veikil ki fer sa bann rali ilegal la, nou trouv sa dan boukou landrwa, hein, li vinn ase frekan zordi sa, e sirtou leswar. Li pe vinn telman frekan. inpe partou. Ki kontrol ena lor la? Pena okenn kontrol lor la. Parski azordi zour, si mwa enn mekanisien, mo'nn fini prepar enn loto, right, pou enn klian, kot mo pou sey sa? Sinp, osi sinp ki sa, kot mo pou sey sa? Mwa enn lazans, mo'nn vann enn loto avek ou, nou bizin fer enn test drive. Kot nou pou sey sa? Savedir nou pena okenn kontrol lor la. Ki li nou, bann klib, ki lapolis. Lapolis, li la pou fer so travay, li trouv ou pe roul vit lor sime, li bizin fer so travay, li. Avan ki misie Bimson Rama intervenir, ou dir koumsa ki ena rali ki legal, ki oumem ou'nn organize. Wi. Ki ou apel enn rali legal? Rali legal, se kan nou organiz enn evennman, right, apel enn spor, nou ena lotorizasion lapolis, lotorizasion bann minister, nou ena ponpie, lanbilans, towing prezan an ka ena ninport ki problem, nou bizin donn safety avan, nou met nou safety avan tou. Nou fer li dan lekad kot tou sekirize, pena okenn derapaz pou arive. Right. Sa, sa apel rali. Kan ou pe trouv bann loto pe fer bann lekours lor sime, pena prezans lapolis, pa gagn lotorizasion lapolis, sa apel sa bann dangerous driving. Pa apel sa rali sa. Zot pe fer bann zafer danzere. Parski kifer, nou ena piblik ki pe roul parmi zot. Se sa le problem ki pe arive azordi. Non, me sa bann personn ki pratik sa spor la. Par exanp, kan ou dir enn rali ki legal, enn dimoun amenn so loto, li partisip dan sa rali. Eski sa dimoun la, li, so loto kontrole? Eski dimoun la, li ena enn formasion pou li kondir enn veikil ki pe al pli vit ki so kapasite voulu? Eski ena enn formasion pou sa? Premie dabor, nou ena enn fitness ki nou fer. Nou, si nou dir enn fitness, right? Enn kontrol lor loto la, kot nou fer sa dan enn garaz, nou met loto la lor enn lif, nou verifie, nou ena enn lalis ki bann zafer bizin verifie, parey kouma fitness, me li pli sever ki fitness, ok? Nou verifie loto la bout an bout, si loto la an form pou al lor enn sirkwi, premie. Nou chek so bann larou. Zot ena expertiz la? Nou ena bann mekanisien dan bann garaz ki ase fer li, ok. Fer li, ok, bann mekanisien ki ase o nivo, ki kapav fer li. E deziem dabor, nou verifie zot bann larou, parski si ou'nn vini, ou larou mem pa enn larou ki, dizon, enn lexanp, mo pou donn ou, si soley, ou pe roule ek enn larou lapli, li pa bon. Si lapli, ou pe roule ek enn larou soley, ena bann larou ki apel semi-slick, fully slick, nou verifie tou sa bann larou la, right? E dernie zafer, nou cheke si pa loto la an reg, kouma nou dir, ena lasirans, deklarasion fitness. Si pena sa bann zafer la, li pou difisil pou loto la vinn lor enn sirkwi. Parski kouma mo explik ou, nou gagn lotorizasion lapolis, lapolis donn nou bann rules and regulation ki nou bizin respekte, right? Malgre nou gagn lotorizasion, nou pa kapav fer li kouma nou anvi, enn loto pena lasirans, deklarasion, oubien loto, letan ou pe get li, dir sa li pou vinn enn danze pli devan, letan li pe roule, right? E osi, bann pilot, zot bizin ena enn lisans ki minimum 2 an a 3 an, right? Kot zot ena enn lexperyans lor larout. E zot inn bizin partisip dan bann plizier bann evennman avan, ki lerla nou swazir zot pou partisip dan bann evennman parey. Inspekter Bimsen Rama, Road Safety Unit. Alor, nou'nn ekout misie Zafar Yadali, ki prezidan Redline Racing Club. Nou tem, nou'nn dir li, se bann illegal road racing. Alor, lapolis ki so pozision dan sa sitiasion? Bon, nou, a lapolis, nou pou definitivman nou bizin azir lor bann lalwa ki existe. Nou ena enn lalwa an se ki konsern road racing, touzour lor nou Road Traffic Act. Me la, li kler koumsi si ninport ki anvi fer enn road race lor sime, hein, nou pe koz lor sime la, hein, oubien trial of speed, kouma nou dir, li pou esey so vites, li pou bizin demann otorizasion e konsantman avek le komiser de polis, e osi le komiser de polis, kan li pe donn sa, li pou met bann kondision sir sa. Mintnan, si nou get road racing mem kom tel, e mo kamarad Ziad, li'nn koz enn tipe, Ziad Ali. Ziad Ali. Li'nn koz enn tipe lor legal, ilegal, me nou pou klas li an trwa kategori. Enn se legal, kouma se bann klib, bann asosiasion ki'nn fer enn group e zot deza anrezistre avek rezistrar. E la, kan zot ena pou fer enn aktivite, zot demann lapermision, zot ekrir zot let o komiser de polis, o NLTA, Minister Land Transport, inpe partou pou demann tou bann servis, kouma ponpie, lanbilans e tou. E apre analiz e tou, lapolis definitivman pou fer enn lanket, pou bizin al get le sirkwi, bizin al get tou. E la, li donn so otorizasion, selman li subject, kouma nou dir, touzour, fode li ena otorizasion de NLTA, li konfirme ki ponpie pou sir plas, li konfirme ki pou ena lanbilans, li konfirme ki li pe pran tou bann mezir de sekirite. La, se enn, se bann legal. Mintnan, nou ena enn deziem, zot pa dan okenn asosiasion, zot pa dan okenn group, me sa bann la, zot pa fer bann road racing, zot fer plizoumwin bann demonstrasion. Si nou get, tou le dimans, li koumsa, ena bann sertin group, ena diferan group a Lil Moris, se sirtou lor, zot lor moto, bann gro motar, zot kontan fer letour de lil, zis, zot pa roule pou, koumsi pe compete, pe fer paryaz, me zot roule zis pou plezir, zot pran traze, meton de Belmar pou al Grigri, zot fer lakot de Lil Moris. Sa se enn lot tip. Sa se pa, zot pa pe fer nanye ilegal parski zot pa met paryaz ant zot. Me ladan mem nou ena enn lot ki bann ti motosiklet zot pou trouve, sa bann la osi fer li, me sa bann la kan zot pe roule, malerezman, zot lesapman, bwat lesapman, deza fini modifie, e sa bann la ant zot, zot fer, se pa bann paryaz, me zot esey double zot kamarad, sakenn al pli devan, sakenn al pli devan. Sa osi nou remark sa, e sa nou gagn bann konplint. Trwazieman, nou ena enn dernieman, lot ki li pli, li ilegal konpletman. Setadir, zot pa dan enn asosiasion, zot pa dan enn klib, e samem ki nou gagn pli boukou, nou pou trouv lor motorway, setadir Chemin Neuf a Roche-Bois, nou pou trouv li lor Terre Rouge Verdun, nou kapav trouv li mintnan dan Plaine Magnien osi, dan lesid, nou pe trouv sa bann ilegal la. Bon, dan sa bann trwa plas la, definitivman, tou le vandredi, samdi e dimans, ena lekip ki, setadir nou fer nou crackdown operation, nou fer bann operasion, li koumanse bien tar, parski tou sa bann road racing ilegal ki fer la, nou trouve laplipar ditan li koumans 11 er a minwi leswar, oubien mem 1 er dimatin li koumanse. Zot fer ziska 3 er ou 4 er dimatin. Bon, kouma nou dir lalwa la, si enn personn, li pa demann otorizasion de lapolis, li pe fer road racing, li ena enn amand a peye. Bon, se enn kontravansion, me li pa exsed 1000 roupi. Bon, nou, nou pa aret ziska la. Inpe feb, hein? Li inpe feb, bon, lalwa la, li kom tel. Pou danzerozite ki li reprezante, pou danze ki ete, li inpe feb. Me le minister, mintnan, nou gagn plizier reynion an se ki konsern road racing e bann vites, e toutaler nou pou kapav koz lor la. Kouma pe ranforsi lalwa pou proteksion, parski si nou get rapor de Big Seven, e li koz lalwa pou amande pou ranforsi proteksion a bann derou e pieton, e osi pou servi bann, pou ena bann amand pou lavites pou ogmante. Ok. Sa enn, e deziem, dan lot provizion, li fer osi enn letid de fezabilite pou konstrir enn sirkwi de rali. Ok. Pou bann zenn fervan de rali. Setadir bann zenn, pou fer enn letid insesaman, bon, ler Big C fini aprouve e tou, mo panse lerla pou ena le minister de Land and Transport ki pou vinn delavan. Me le minister mem, kom tel, nou ena plizier reynion pou ranforsi lalwa. Enn, deziem, pou road racing, li pou rant dan permi a pwin, setadir si kelkenn pe fer road racing, li pou rant dan permi a pwin, e so pwin pou ase for. Ok, si la deziem fwa mem li gagn sa, li kapav, bon, li pou vini insesaman parski li pa ankor pas dan lalwa, me bann reynion fini, nou fini diskite lor la. E apartir de la, mo panse li pou bizin vinn ase sever. E si anmemtan nou pe gagn enn sirkwi, bon, nou pa kone konbien tan sa pou pran. Me la, li pou kapav ed nou osi, parski, krwaye mwa, li pa fasil. Tou le vandredi, samdi, dimans, sirtou, hein, e ki nou gagn boukou, bann, sirtou motosiklet, hein. Me nou ena osi a Terre Rouge, Verdun, bann loto ki fer bann rali. E nou, kan nou pe aret zot, definitivman, nou pou ena sa kontravansion de road racing la, pou nou li minim. Me odela, kouma nou dir, mo kamarad Ziad Ali osi inn dir, se bann veikil normalman ki zot pena lisans avek zot, zot pena lisans pou kondir, zot pena deklarasion, lasirans e tou, esapman modifie, Se tou sa bann kontravansion la, si nou pou get nou sif mem, tou sa bann kontravansion la, dan sertin ka, linn double oubien mem linn triple lane dernier. Ok, nou pe esey fer tou pou aret sa, me malerezman, li koumsi, kan ou met kelke soz, ok, lerla li reperkit enn lot plas. Li kouma Fast and Furious, kan zot veye, kan lapolis pe vey sertin plas, zot bouze, zot al fer li enn lot plas. Ok. Me nou osi, nou pe servi tou le mwayin. Kouma nou dir, nou servi Safe City Camera pou get enn ti kout kot zot pe reyni. Mo donn zot enn sinp lexanp. Si enn rali pe fer lor Terre Rouge Verdun, pou ale ziska Valentina la, nou trouve zot plas kot zot reyni, se swa dan Bagatelle, parking Bagatelle, oubien dan Plaza, a Rose Hill. Ok, nou, si nou bizin met lekip o prealab, bien boner dan sa bann plas la, zis pou verifie si vreman, parski laba zot pa pe fer okenn racing, nou pa kapav fer nanye, apart ki nou check zot, seki ena deklarasion, lot nou fini pran zot kontravansion, me zot pa aret la, parski zot ena pou fer sa racing la. Lerla, kan zot bouze, nou, si nou lekip ki an sivil, lerla nou pas linformasion, de transpor, tel nimero pe monte, lerla nou fer aret zot. Nou pe bizin travay dan sa fason la, parski bann la osi pe servi tou le mwayin, tou le kominikasion pou kapav devie lapolis dan sa sans. Alor, bann lekip lapolis, ou finn dir mem egalman, bann operasion crackdown. Nou kone ki sa bann veikil la, bann loto, bann motosiklet iper pwisan. Eski lapolis ena mwayin pou swiv sa bann loto la? Par exanp, si enn loto pe, kouma misie Lalin dir, 750 HP, li al tre vit, li tre pwisan. Eski lapolis ena mwayin pou swiv sa bann loto la? Bon, nou, kouma dir, lekip, se pa zis lapolis regilie ki laba. Nou ena nou Divisional Support Unit, nou ena SSU, ki nou met de lekip de kote semin. Nou ena ERS, nou ena osi bann motar ki, bann osi zot motar ase soz. Me lefe ki, bann zot pou kapav swiv zot, wi, kapav swiv zot, me eski zot pou arete, sa se lakestion. Ok, zot pa rod arete e zot kontign zot semin e defwa, sirtou bann motosiklet, nou trouve zot defwa plak nimero modifie, oubien zot met enn fos plak nimero, oubien mem kareman, n'y a pas de plak nimero. Misie Dali, explik nou kouma bann la fer pou zot pas otraver may di fil lapolis. Ena boukou bann trik. Dayer, zot kouver zot plak nimero, zot bann bri sonor ki zot fer avek zot bann lesapman, zot mem kapav, kan lapolis aret zot, zot anlev li. Alor, explik nou sa sistem la. Anfet, azordi zour, nou ena teknolozi. Lontan, zot pa ti pe mete enn plak nimero la. Azordi zour, seki arive, zot plak nimero, zot loto, zot roul partou. Oubien zot motosiklet, zot roul partou. Ena bann sistem ki pe avanse, mo fek trouv sa resaman lor plizier bann vwatir, oubien bann moto osi. Zot pe roule, kouma enn, nou dir enn kriz pike, zot anvi roul vit la, zot pez enn take, zot son loto sanze. Right, si ena bann lesapman ki pe vini avek teknolozi, ou pez enn take, son la sanze direkteman. Pez enn deziem take, ou plak nimero kouver. Right, zot pe fer zot lekours. Savedir lapolis, li la, li pa pou kapav idantifie ou. Enn loto, par exanp, vid tinte net partou, enn motosiklet, sipa, mo pa kone, mo pa krwar bann la met konbinezon, bann motosiklet rali ilegal, right? Me sipa ena met lor zot latet, pa fasil pou lapolis idantifie zot. Me motosiklet, li tipti, sirtou nou gagn problem avek bann ti motosiklet, kouma lofisie fek dir, lapolis fek dir. Problem bann ti motosiklet, drwat gos, drwat gos, drwat gos, zot rant dan ti sime, zot konn zot landrwa, zot sove, zot ale. Me pou enn gro motor swiv zot, li pou enn tipe difisil. Right. Pou bann loto, si lapolis, enn lexanp, inn bar enn ronpwin, right, zot kone lapolis lor sa ronpwin la, zot vinn trankil, zot loto inn vinn dorizinn. Pena tapaz, pena nanye. E lapolis verifie, pena okenn. Pena okenn problem, parski kouma mo'nn explik ou, pou pez enn take, lapolis pa pou rant anba ou loto pou verifie si pa ou ena lesapman, pena lesapman, li pa so travay sa. Me bann la pe pez enn take, zot son loto pe sanze. Azordi zour, ou rant dan ou loto, ou met amars, ou kapav regle ou prop map, savedir ou kapav regle ki pwisans pou donn ou loto. Sa kalite teknolozi la nou'nn arive dan Moris. Savedir, ou rant dan ou loto, kouma ou met amars, bon, loto la, mo pou roul klasik zordi. Mo roul li mod klasik. Zordi, mo'nn al Tribeca, enn lexanp, mo'nn stasione, tou korek, e ena rali Verdun tanto la, hein. Right. Mo pa bizin al sanz larou lakaz, mo bien al met map, bien al sanz bwatie, mo pa bizin al fer bann zafer la. Mo rant dan mo loto, mo remet amars, mo met setting, Mo sanz mo map, mo map vinn lor spor, right? Mo loto inn gagn tan HP anplas, anplas la, parski dan enn bwatie, enn lexanp, kapav met, sipa trwa map, kat map, azordizour, right? Mo map inn sanze, samem loto kan ou get li la, la, ou pou dir, se enn loto familial, me letan ou pe get sa roule lor sime, ou dir sa inn modifie dernie degre. Me apel sa teknolozi. Nou, nou bizin trouv enn sistem azordizour kot nou bizin adapte nou avek sa. Nou bizin konn solision. Bon, bann loto la inn evolie. Pou mwa, personelman, lapolis bizin evolie zot bann transpor osi, hein, personelman. Parski, kouma lofisie inn dir, li pa fasil pou ratrap bann la mem, amwin si ou met, ou fer bann baraz. Si zot pe monte Verdun, ou met enn baraz. Dimoun la, li pou kone sa, ena bann sistem aplikasion kot ena lapolis zordizour. Ou rant lor telefonn, ena baraz tel plas, ena baraz tel plas. Donk, zot pa vinn fer lekours la, la, zot fer li lot plas. Lapolis, li, ki inn fer, li inn fini stasione enn plas, letan ou pou atann ou, bann la pou vinn fer rali la. Zame bann la isi, bann la lot plas. Me donk, se enn sistem koukasiet ki zot Sa bann lekours ki zot fer la, bann rali, lekours ki zot fer. Nou pou koz lor linvestisman ki bann la mete lor zot bann veikil. Me eski ena enn prim sa? Eski ena enn anze kan de loto pe met paryaz? Ena enn koumansman e enn finision. Seki gagne la ki arive, eski li gagn kas, li gagn, ki zot met an baz? Nou ena li dan de item. Nou ena li seki nou apel rali legal, nou ena li seki apel rali ilegal. Wi. Nou koz lor legal avan. Legal, li, ofet, nou ena enn pri a gagne. Wi. Enn lexanp, si nou ena enn sanpiona, right, nou pou ena bann trofe. Alafin enn sanpiona, ou pe kapav pe gagn, sipa enn lexanp, sipa tiket pou al lotel, sipa tiket pou al vwayaze. Ou gagn koup. Ou gagn, non, koup la ou pou gagn lor sak sesion ki nou fer, right? Me alafin enn sanpiona, ou pe gagn tiket, sipa pou parti, ou pe gagn bann pri, bann prodwi ki ou gagn an kado. Me apre, ou gagn, ou tit inn monte, ou loner inn monte. Wi, wi. Sipa enn lexanp, tel garaz, ou sanpion. Mo sanpion. Wi. Right. Me par exanp, mo donn enn lexanp, get bann seki ankadre dan bann rali legal, hein. Legal, nou koz legal, mo pe koz avan la, apre nou pou koz ilegal. Zame ou pou trouv zot al fer ilegal. Parski kifer zot rod sa, zot bi, se sa trofe la, se sa sanpion, se sa tit ki nou vinn sanpion la. Right. Nou pa pou al abes nou atraver ilegal. Me aster bann ilegal, kifer zot al fer rali ilegal an premie? Se zot pa gagn lasans pou explwat zot loto dan legal. Ou pe konpran ki arive la? Donk, bann la fer enn ta manier, zot sa pa pou les nou partisipe, oubien pa pou les nou, sa, loto pa pou kapav, loto pa legal, premie dabor, pou al partisip dan legal, right? Be, nou program Verdun, nou program rali lor Sime Nef. Right. Aster lor Sime Nef, aster kan zot pe fer bann rali ilegal, ki bann pri zot ti gagne? Ena fer li pou fun, premie dabor. Kouma nou dir an kreol, nou ale, nou kraz enn yenn. Right? Zot vini lor sime, zot met enn paryaz. Li terminn la. Me li pa terminn zis la. Ena vini met paryaz horsepower. Savedir? Horsepower, kan nou pe koz horsepower, se si ou gagne, ou pran loto ou kamarad, ou gagne, ou pran loto ou kamarad. Inn arive sa? Plizier fwa inn arive sa. Perdi ou loto? Perdi zot loto. Wi. Ena mem inn arive ki'nn met bann montan, bann sif larzan de bel valer. Apepre konbien? Mo pa, zot le mo kapav 100 000, 200 000, konbien? Nou pe koz la 500 000, 600 000. Sa kontinye sa, zot ena? Enn lanwit, mo'nn deza tann enn dimoun inn partisip dan enn evennman, kot inn met 750 000 roupi dan enn drag race ilegal. Nou pa pou dir li drag race, nou pou gat. Me enn lekours sa dir konbien minit sa? Depan. Personelman, enn lekours, li fer 400 met. Wi. Moris, nou fer 400 met, La Réunion, nou fer 200 met. Li pa long sa. La Réunion, nou fer 200 met. Ena 300 met. Ena 300 met, ena 200 met, ena, la, kouma lexanp, La Réunion, nou fer li zis 200 met, right? Moris, nou fer li 400 met. 400 met. Right? Me dan legal, 400 met, nou gagn 400 met pou fer lekours, 400 met pou ralanti. Wi. Right. 800 met an tou. Sa, 800 met. Right? Sa, se mwa ki vinn ar sa proze de 800 met la, parski kifer, mo bizin donn enn dimoun letan pou li ralanti so masinn, malgre, kouma nou dir, teknolozi dan Linstan klindey enn loto, bann frenaz ki pe gagne la, kapav ralanti enn loto, me selman ou bizin kalkil an ka sekirite, enn loto li perdi so frin, nou donn li 400 met ki extrememan boukou pou li kapav ralanti so masinn. Sa se mezir de sekirite ki nou pran. Me lor ilegal, pena mezir de sekirite. Right. Lor ilegal, enn partisipan pena enn elmet lor so latet. Si so loto fer kat, sink tono, definitivman li kapav perdi so lavi. Li pena bann konbinezon adekwa pou, kouma dir, li pe met enn rali, li pe fer enn lekours. Bann sintir osi. Exakteman, li kapav pa met so sintir mem la, li. Li kapav, enn lexanp, mo pe donn ou, nou pe kas enn poz lor Tribeca, enn ti kann labier, anfin, mo pa konsom lalkol, enn ti kann labier, lot la pe, sipa, mo pa kone ki pe konsome. Bann kamarad inn met tantasion dan zot latet, e nou al sey loto la enn kou. La, li vinn danzere. La, li pena okenn mezir. Exakteman, li pena okenn mezir de sekirite pou sa. Nou pa kapav apel li sport. Non, mo pe poz lakestion, sa 400 met la. 400 met la, konbien letan? Mwa, mo'nn asiz enn lexanp dan enn Porsche, right? Dan enn Porsche pou letan mo ti fer airport, li deroul 4 a 6 segonn. 4 a 6 segonn. Letan ou demare pou ou ariv 400 met, loto la inn fer lao 260. Lao 260. Preske, preske. Right? Letan mo'nn get zegwi, pa ti ankor ariv 400 met, ti lor 260. Right? Me letan traverse, mo pa gagn letan get zegwi la. Mo pa kone, li bizin lao 260. Sa vedir ou kapav perdi ou Porsche dan enn 4, 5 segonn. Dan 4, 5 segonn, ou perdi ou veikil. Exakteman. Dan, ok. Ou kone, get mo donn ou enn lexanp, Moris nou'nn ariv enn nivo kot nou gagn McLaren. McLaren, li ti enn sel, me finalman, ou trouv McLaren partou. Ou pe trouv GTR. Right? GTR, se bann masinn, nou bizin dir kouma Godzilla, li ena bien pwisans, hein? Right? Nou pe gagn Porsche 911 S. Nou pe gagn bann BMW de haute gamme, M3, M4, M5, et cetera. Nou pe gagn osi bann masinn, enn lexanp, mo pou donn ou enn moter ki bien pwisan, ki servi li dan plizier pei, moter 2JZ, oubien moter SR20. Zot pe pran li, nou pe met li dan bann vie loto. Enn lexanp, nou met li dan enn E30 pou fer drift. Enn moter 2JZ, nou met li dan enn E30 pou fer drift. Me si nou met li dan bann lezot loto, nou kapav fer bann drag race. Me sa moter la, li enn moter ki kapav donn ou lao 1000 HP. Kan mo pe dir ou 1000 HP la, la li bizin ena bann larou de drag, bann larou, pa pou kapav met enn larou dorizinn 13 pous, 14 pous, 15 pous pou roule la. Ou pe bizin roule ek bann larou 18 pous, 19 pous, 20 pous, 22 pous, pou kapav tini sa power ki ena la. Tousala zwe enn rol. Nou pou koz inpe lor laspe investisman ki enn dimoun mete dan loto, me avan sa, mo ekout, zis, Inspekter Rama. Enn ti soz, li pe, kan Jadali pe dir, li pe fer lekours legal, efektivman, nou deza travay dan enn drag race ki inn organize par sa. Sa vedir legal, hein? Legal, wi. Efektivman, so 400 met tre inportan. Sa 400 met ralanti la osi tre inportan. Me seki arive avek bann ilegal, kan zot pran enn ronpwin pou al lot ronpwin, nou pran lexanp Terre Rouge, Verdun. Bann la, zot pena enn start line, enn start line, enn finish line. Zot kapav al aret lor ronpwin. Lakoz sa, nou trouv boukou bann veikil inn travers ronpwin drwat, oubien kas pano, oubien mem zot fer enn aksidan lor ronpwin. Inn arive bann aksidan, alor? Wi, ena bann aksidan, me selman, kan lapolis al sir le lie, li dir, "Oh non, li inn al roul vit, li pa'nn remark ronpwin oubien kwa." Me si nou get, si gagn ransegnman, defwa gagn ransegnman ki ti ena de veikil ki ti pe met paryaz. Me zot pa rakont sa version la. Exakteman. Me seki arive, kouma nou dir dan drag race legal, right? Nou ena enn start line, enn finish line. Partisipan la kone kan li travers lalinn 400 met, definitivman li dekros so masinn, li les so masinn pou ralanti. Me tandis ilegal, li ena enn start line. Li ena enn start line, parski bann la donn depar ilegalman, right? Me finish line la, fer kouma dir, meton, mo pe trouv mo kamarad inn ariv kot mo loto, enn lexanp, sa se mo loto, sa se mo kamarad. Mo kamarad inn koste ar mwa koumsa, right? Malgre nou travers lalinn finish, savedir li 400 met, right? Zot met enn reper, dizon enn pano laba, right? Malgre nou travers sa, zot pa pou aret la, la zot. Zot pou al aret kot ronpwin, parski kifer, zot pou kontign apre sa 400 met la, si sannla inn double li, e mo'nn gagn twa lor 600 met. Oh, savedir mo'nn gagn twa lor 800 met. Ok. Savedir mo loto, Pa'nn fer pou 400 met, mo loto inn fer pou 600 met, parski mo loto ena zis, savedir seki nou apel, ena apel anba, ena apel lao. Mo loto ena zis lao, right? Savedir mo pou gagn ou lao, mwa. Nou met lekours 800 met, savedir 400 met nepli ase pou zot. Right? E nou met lekours 1 kilomet, sa si ena. Right? Me la, zot fini travers ronpwin. Ena zot bliye, sipa 1 kilomet la, ronpwin la, mwins, sipa 900 met. Pena 1 kilomet. Me enn lexanp mo pou donn ou, alepok, mo pa ti ankor prezidan klib, right? Mo ti pe al bann rali ilegal. Pa enn lahont pou dir, parski kifer nou, mo'nn kre enn klib pou aret, pou konbat rali ilegal. Nou'nn aprann, nou'nn ale, nou'nn gete kouma sa ete. Bann premie drag race ki ti ena, ti pe fer alepok, Grand Bassin, dan semin Grand Bassin, kot Mittlendam, non, Mare aux Vacoas. Sorry, Mare aux Vacoas. Sa bann premie drag race. Sa ti ena bann veteran kot zordi zour ou nepli trouv zot roule. Me zot ena zot lafami, zot ena tou, zot kone ki zot inn fer, zot inn arete, zot inn ariv enn sertenn nivo, zot inn arete. Letan inn koumans, bann klib inn organiz bann aktivite legal, zot inn partisip dan bann legal, zot inn aret li. Mintnan, letan bann, ale, ale, bann zenn monte, inn koumans fer Jinfe, lerla inn vinn Ring Road, letan gagn Ring Road, pa ti ankor ena Verdun, gagn Ring Road. Ring Road la, semin la, zot fer li, savedir letan ou desann kot SVICC, fer ronpwin, lerla ou remonte, letan remonte la ki zot fer lekours, zot pa fer lekours desann. Mwa, mo'nn asiste ar mo lizie, enn gran lavey Eid, right? Enn motosiklet, enn Kawasaki desann, enn garson res Plaine Verte, right? Li desann lor sa motosiklet la, enn fason, li'nn alonz li lor la. Right? Alepok la, pa ti ena lalwa zile, tousala. Right? Li pa ti ena enn konbinezon lor li. Li'nn alonz li, sa motosiklet la, li pe desann, tou bann loto inn stasione, et cetera. Li perdi kontrol sa motosiklet la. Mo krwar li'nn pas lor enn ros, motosiklet la sorti anba li. Garson la al terminn avek sa min kourant la. Terminn ek sa so lestoma, tap ek sa min kourant la, li tonbe, right? Se bann zafer realite ki mo trouv ek mo lizie, right? Letan li tonbe, li gagn pou leve. Ou'nn vinn get enn rali ilegal. Deza li ilegal. Ou pa pou res la. Ki ariv ou ale la? Garson la, li nek pran lesouf, li tom anplas. Sa li'nn terminn, li'nn fini anplas. Ok. Li'nn desede la. Al mazinn ou, lafot kot vini la? Lafot se vinn paran alor. Tousala vinn enn rol la. Paran kapav pa kone osi, paran la, se kapav non. Kifer paran la pa kone? Mo donn enn lexanp. Mo'nn gagn 16 an. Pa mo'nn gagn 16 an, mo laniverser, to donn mwa enn Kawa kado. Mo ena larzan, definitivman, mo garson, mo kontan li, mo donn li enn Kawa kado. Ou bizin kalkile, respekte lalwa. 16 an, di moman ou gagn learner, se 16 an learner, se learner mobilet. Li dir ou se 50 cc mobilet. Mwins ki 50. Mwins ki 50 cc. Ou respekte lalwa, ou donn, ou kone mo garson, be, ou gagn 16 an, ou al tir ou learner an premie dabor, ou ti bizin ena bann paran responsab koumsa. Mo donn ou enn mobilet. Kan ou'nn ariv laz pou gagn enn 50 cc, mo donn ou enn 50 cc. Kan ou'nn ariv enn laz pou roul enn 125 cc, ou al fer ou tes. Lapolis inn donn ou ou license, ou sipa ou learner, mo donn ou sa kapasite la. Ou al tir enn license 250 cc, mo panse ena, sipa aster ena lao 125, ena lao 600, si mo pa tronpe, lalwa 350, right? Ou tir sa bann license la, mo kone ou dan lalwa, dan kad regleman ki bizin, mo donn ou sa bann motosiklet ki bizin la. Misie Rama, ena enn zafer ki par rapor a seki misie Yadali pe dir. Zordi nou trouv boukou, boukou de motosiklet, bann de rou trafike lor larout, fer extrememan tapaz, ena lans bann lespes son, laflam, bann lespes ti son, kouma dir, bom, sipa grenad, ou dan loto, ou pa gagn konpran ki de sa, li efreyan. Alor, ena bann plas dan bann landrwa, bann dimoun kot zot reste, enn lanwit bann motosiklet la traverse, e lapolis ki kont fer? Parski ena telman boukou zordi sa bann zafer la. Bon, se enn konplint ki li kouraman, nou gagn li atraver. Sorry, mo'nn sot dan laspe racing, me bann la fer racing tout lanwit. Se sa, odebi nou'nn koz lor road racing. Kouma dir, road racing so lamann ke 1000 roupi. Me nou, nou pa aret la. Nou get enn ti kout, nou verifie motosiklet la konpletman, pou nou gete enn ti kout ki ena dan motosiklet la, kifer li fer tapaz koumsa, parski kan zot al fer road racing, se pa enn motosiklet ordiner, e zot bizin modifie, zot bizin tir mouf dan lesapman, plizier zafer ki zot fer dan motosiklet. Me zis pou donn zot enn indikasion, bann kontravansion ki nou arete, sirtou bann motosiklet ki fer tapaz, kouma nou dir sa, inefficient silencer. Avek modified silencer, nou trouve sa, li'nn ogmante konsiderableman. Mo donn zot zis enn sif. E, kouma dir zot, azoute a sela, nou ena exceeding speed limit. Pa bliye, toulezour nou fer operasion exceeding speed limit. Nou pa pe koz kamera fix ki laba, non. Se atraver nou bann speed gun, bann laparey ki nou fer. Zis pou lane dernier, nou'nn gagn ogmantasion de plis de 30 %, setadir nou ti ena 55 000 an 2023, nou'nn arive a 72 000. Ladan ena enn bon parti ki arete pou sa bann motosiklis la. Nou get mem kote dangerous driving, sa inn ogmante. Nou gagn kote double, li pa vinn zis la, li double lor lalinn blan, li fer tou bann zafer seki zis ilegal. Mintnan, la, si nou get license mem, driving without license, sa osi inn ogmante. Pli inportan, se failing to produce driving license. Premie zafer, si lapolis aret ou, pou demann ou lisans. Mintnan, lalwa inn amande, ou kapav mem prodwir enn fotokopi ou lisans. Me sa bann kategori de personn la ki fer ilegal la, ni zot ena zot lisans avek zot, ni enn kopi osi. E anfin kont, zot pena license osi. Ni zot ena zot ID osi. Ni ena ID. Li kapav donn ou enn fos nom. Donn ou enn fos nom, bon, se sa. Lapolis pa rode. Ler gagn bann ka koumsa, nou bizin pran motosiklet e le motosiklis bizin amenn a lastasion. E si nou get zis driving without, pena lisans avek zot, sorti 11 000, li vinn 24 000 lane dernie. Plis ki double. Plis ki double. Ok, sa se bann sif ki, malerezman, li pe kontigne ogmante, parey kouma ekse vites, parey kouma deklarasion mintnan. Ladeklarasion mintnan ki pou monte, me avan sa, sorti bann veikil ki pena deklarasion oubien deklarasion par zour, sorti 7 000, li vinn 21 500. Ok, nou lapolis, nou pa pe vinn lor semin, nou pe priye ki dimoun la pena so lisans ar li oubien pena. Me malerezman, kan nou fer bann check, nou trouve sa pe miltipliye, nou pa gagn konpran, e sa kategori de motosiklis oubien ofans ki nou pe gagn la, nou trouve laplipar li relie avek sa bann rali oubien bann dimoun ki, parski kan nou tann enn tapaz pe vini, enn motosiklet oubien enn loto ki pe vini enn tapaz, kan pe aret li, nou sir ena plizier kontravansion. Parski swa li pena lisans, swa li modifie so silansie, swa lane discipline, li pe double gos, drwat, li pe vini, li pe roul dan bann lane seki li pa gagn drwa. E mem, pa pli tar ke lematin la, avan mo vinn la, mo ti ankor dan transpor, mo lekip inn telefonn mwa, inn aret enn motosiklis a Forbach lematin, kot li ti paret doutez, manier li ti pe roule, e li gagn li so dangerous driving, me li sou linflians de ladrog. Ok, me enn ladrog avek trwa bar, setadir li pran trwa kalite de drog ki li konsome. E li pozitif a sa. E sa osi pe vinn enn gro sousi, drunk driving pe ogmante konsiderableman. E nou fer bann operasion, sirtou, kouma nou dir, se bann zour pik, vandredi, samdi e dimans. Sa bann zour la, Grand Baie, Flic en Flac, defwa nou bouz dan lesid, defwa mintnan nou pena bann diskotek oubien bann klib ki pe opere a Tamarin, dan lesid, o Morne. La osi, kan pe fer, malerezman, pou dir zot, tou le wikenn, nou kapav sorti avek plis de 50 personn ki pozitif a lalkol oubien mem enn parti. E so lamann bien for, sa, hein? So lamann bien for, pou lapremier fwa mem, li 20 000 a 50 000, e dimoun la kontign bwar. Me dimoun la kontign bwar, me le risk, se kan nou get, nou fer analiz nou bann ka daksidan, sirtou bann, nou apel sa KSI, killed, serious or injured. E nou pa pe koz enn aksidan kot de veikil inn tape, inn fer laranzman, non. Pena blese. Nou pe koz kan blese, seriously injured avek killed, setadir dimoun la mor. Kan nou fer analiz, kan nou fer sa, nou trouve pli boukou aksidan pe ariv dan wikenn e dan sa bann traze la. Akoz sa, nou bizin kanaliz nou bann ranforsman, nou bann operasion dan sa bann plas la. E pa pe arive okenn semenn, vandredi, samdi, dimans, kot si nou al fer operasion, nou dir nil. Ok, la nou satisfe. Non. Li koumanse, premie veikil ou arete, ou kapav gagn li pozitif. Mesie, letan pas telman vit, nou bizin terminn lemision dan kelke minit, me avan sela, ena enn lot laspe ki mo ti anvi aborde ar ou, Misie Yadali. Nou rapel ki ou prezidan Redline Racing Club. Ena egalman enn lot zafer ki zot fer zordi ki egalman ilegal. Savedir zot fer bann battle, bann, kouma nou apel sa? Ant bann lamizik. Battle of sound. Battle sound. Battle of sound. Savedir bann matos dan bann loto, zot met sa lor bann parking e sakenn esey met lamizik pli for ki so kamarad. E sa pe vinn frekan egalman dan boukou landrwa. Pa selman boukou landrwa, li pe vinn frekan dan boukou bann mall. Kot zot pe fer bann regroupman, premie dabor, nou ena enn lalwa lapolis ki dir li ilegal pou fer bann regroupman piblik koumsa, right? Sa li deza ilegal, seki zot pe fer. E deziem dabor, zot pe met zot laparey enn nivo, enn volim ase for kot li deranz popilasion, piblik e vwazinaz, right? Me kan ou pe pase mem kot sa bann transpor la, ou bizin bous ou zorey pou traverse. Mem ou dan ou loto osi, li pa fasil, right? Me pou tou sa la, enn konpetision sa, ki ete sa? Aktielman la, seki zot pe fer, li ilegal. Kouma ou trouve lor bann mall, tou sa la, li ilegal. Li parey kouma sa illegal racing la. Exactement. Zot anvi montre ki mwa, mo ena pli gro laparey. Oubien, mem nou, nou'nn aret bann bis. Bann bis ki, kan linn lev so enn zanr de kapo alaryer, ena plizier bafoul ki'nn instale. Ok. E le minister konserne osi, parski li pa tom dan nou Road Traffic Act, se kote noise pollution, se minister lanvironnman e lapolis de lanvironnman. Efektivman, inn met bann fixed penalty osi, ki pe servi direkteman sa bann sofer la. Me lalwa pe reamande. La osi, nou'nn al enn komite dernie fwa, pe reamande ankor. Bon, zis apre bidze pou ena, sa pou vinn dan Lasanble. E lamann la pe miltipliye, nou va dir double, plis ki miltipliye. Pou bann laparey? Laparey, wi. Laparey e ki fer tapaz. Ok. Ok. Me pou soz osi pe amande, kouma bann silansie, setadir lor motosiklet, bann lesapman, pou lesapman, inn modifie. Wi. Sa osi pe amande, so lamann pe ogmante. Kwaki li deza 5000 aktielman, me li pou, nou pa ve dir double, me miltipliye. Ok. Bon, pa dir le sif, wi. Pou lesapman la, ena enn problem deryer, kifer nou pe gagn problem lesapman. Wi. Lesapman, ou rant dan ninport ki plas ki bann zafer tuning, ou swazir lor letazer ninport ki model ou bizin, ou aste. Me dimoun la inn aste ar so kas, li'nn rant Moris legalman. Ou pas par ladwann, ou dedwann ou lesapman, right, ou pe vini, ou pe pey enn dimoun, li fer lesapman pou met sa dan ou loto. Li pa pe vinn enn problem, parski kifer? Get kouma loto, right, so son, li pa deranz kouma motosiklet deranz zorey dimoun. Depan, hein. Wi, depan. Depan, hein. Non, ena loto, kouma ou kapav dir li deranz dimoun la, li pa'nn met lesapman la, li sorti direk, direk drwa dan moter, li sorti direk tiyo la, vinn direk alaryer, li pa'nn met enn lesapman. Ok. Enn lesapman, li pa anpes sa gro tapaz la, li, me ena lesapman osi ki fer tapaz. Ok. Right. Me ena seki ou tann bann son, kouma dir, li deranz ou la, right? Sa se lesapman la vinn direkteman alaryer, oubien li'nn tir lesapman la kot so larou anba la, bann zafer koumsa. Sa li kre, me pou motosiklet, seki bann la fer, zot devid katalizer, zot tir zot silansie, zot tou sa la. Sa li vinn, e motosiklet, zot ena enn problem. Zis, wi, alezi, enn segonn. Pou sa osi, petet, si zot ena enn sousi, inportater deza amenn li la, li deza sur le marché. Sa osi pe reglemante mintnan. Wi. Sa komite ki pe diskit lor ogmant lamann de noise la, tapaz la, wi, li'nn pran an konsiderasion manufacturer osi, seki pe manufacture oubien pe inporte, pou ena de provizion, pou ena kontrol, e zot bizin pas par. Mo panse enn bon zafer, enn tre, tre bon zafer. Tre bon zafer. Lor laspe linvestisman, konbien dimoun ki investi dan so loto ou dan so motosiklet, sirtou loto, la nou pe koz motor racing par rapor bann loto sirtou. Konbien li kapav investi pou li fer so loto vinn enn bolid pou pran par dan bann konpetision? Bon, kouma mo'nn explik ou, ena plizier tip de konpetision, right? Si nou met li par exanp enn slalom, wi, kot nou pa met laparey, nou pa met sa bann zafer la, minimem pou enn zenn koumanse, li bizin ena 250 000, wi, pou li prepar enn loto, right? Si nou pou koz le drag race, nivo la li monte, right? Si nou pou koz enn rali montagn, li ariv ou boukou larzan. Apepre? Rali montagn, nou bizin met lao 1 milion pou enn loto, parski nou ena rolling case ki nou bizin mete, right? Bann kondision ki selon rali, right? Me pou kote seki nou apel bolid, tune loto, sa, nou koumanse mem, nou bizin dir, dizon enn lexanp, nou pran loto 100 000 roupi, ou kapav trouv dimoun la inn investi 1 milion laparey ladan. Parski enn lexanp, ou pa pou aste enn kanon bas, ou pou aste sipa kat kanon bas, ou pou aste sipa ki bann mark oparler ki ena, right? Me li kout enormeman, ou bizin met sipa bann anpli, ou bizin met sipa doub batri, ou bizin met bann zafer koumsa, ou bizin pey enn dimoun pou regle son la, right? tousala, be li kapav ariv lor 600, 700, 700 000 roupi. Mesie, nou pou terminn lemision dan kelke minit la. Ki propozision ki ou panse bizin fer pou evit tou seki apel illegal motor racing? Le solision, mo'nn fini dir ladernie fwa osi, mo pe redir parey, donn nou klib senk permi. Right? Dan enn an, senk permi, trwa pou loto, de pou motosiklet. Ou'nn fer sa propozision la bann lotorite? Plizier fwa mo'nn fer propozision la. Ok. Donn nou senk permi, nou organiz bann aktivite, right? Kot dimoman nou pou ena li legal, sipa enn lexanp, nou fer li Zanvie, right? Nou kit 3 mwa, nou fer enn lot, nou kit 3 mwa, nou fer enn lot, nou kit 3 mwa, nou fer enn lot. Dimoun la pou kone li pe fer li legal, li pe gagn lot lapolis, ponpie, lanbilans, si mo'nn ariv enn problem, ena bann safety, bann tou seki bizin la, zot pa pou al fer li ilegal. Lerla seki arive, nou met enn lalwa kot lapolis, dimoman gagn enn dimoun pe fer dangerous driving oubien illegal racing, right, ou kapav met enn lalwa, sipa ou pe sispann vwatir la, sipa enn tan, sipa ou pe sispann so lisans, sipa pou enn tan. Dimoun la, li pou per pou al fer rali ilegal. Ou kone, nou ena bann klib ki fer li legal, nou kapav pran bann sanksion koumsa. Ok. Nou pou rant dan bann klib. Di kote de lapolis, alor, ou finn anons boukou zafer la, hein, ki pe sanze, bann lalwa pe sanze, pe vinn pli sever, konsernan bann motosiklet, konsernan bann loto, proteksion lesapman, wi, e tou. Me nou, nou ti pou demann sirtou lepiblik la, nou servi le platform isi. E kouma kamarad Jadalin dir, mo osi mo'nn pans sa, se ledikasion a la mezon mem. Wi. Setadir bann paran ki bizin enn rol a zwe. Si enn paran mem pe aste enn motosiklet oubien pe donn larzan pou aste enn motosiklet, li kone so lanfan pena enn lisans, li pena enn learner, oubien mem li pa pe gete, si enn zanfan toulezour pe sorti leswar, li pe pran so motosiklet, li pe sorti, si paran la pena enn kontrol, me to ou tar, li kapav gagn enn sirpriz, li kapav gagn nouvel ki li pa bon a antann, me nou pe gagn boukou bann zenn osi ki involve dan bann kes fatal, bann aksidan fatal. E laplipar se bann motosiklis. E kan nou pe get, kan nou vizionn mintnan nou bann kamera, nou trouve ki lavites ki lapersonn, sa motosiklis la ti pe roule, oubien sa personn la ti pe roule, li vreman eksesiv. E la nou demann tou bann paran, get bien, ok. E tou zanfan, mo krwar li ena enn plezir pou roul enn motosiklet. Li koumans par motosiklet, me omwin donn li sa gid la. Fode rasir zot ki ena so lisans, enn, deziem, li konn monte, si bizin montre li, oubien kelkenn, enn pros montre li kouma monte enn motosiklet. Parski motosiklet, zot aprann sir leta. Savedir, asiz lor motosiklet la, lerla zot akselere ziska zot konn li, me zot pa kone bizin ralanti, bizin sanz vites dan kontour, olie nou pez fren pou nou kapav sanze. Ok, nou kapav sanz lane, bann zafer koumsa. Nou bizin atir atansion ki boukou de zenn osi perdi lavi lor motosiklet, hein. Definitivman. Boukou, boukou. Sirtou enn motosiklet ki apel Pulsar. Sa kouma la pe tape pe mor. Kouma pe tape pe mor. Ok. Petet li frazil ou kwa, me Li pa kestion frazil, me zot pe modifie sa enn sistem, zot pe tir so moter. Ah, se modifikasion la ki fer. Modifikasion. Ok. E osi, dorizin, bon, laplipar 200 cc. Exakteman. Letan zot pe modifie sa, zot pe met bann moter, oubien zot pe modifie moter la. Wi. Zot pe met, zordi zour, ou kapav remarke, bann motosiklet pe vini ek bann larou bisiklet, nou kapav dir. Wi. Bann reyon bisiklet, bann zafer koumsa. Me kouma sa pou arete? Mesie, zot trouv egalman, zot note ki egalman ena boukou de personn ki pe mont motosiklet san kask. Wi, definitivman. Mo donn lexanp, get kouma dan Port Louis, right? Ou kapav pe dormi, aswar ou tann motosiklet la anbale, enn fason moter la pre pou tonbe. Wi. Wi, moter la pre pou kase aster la. Wi. Se pa enn fason pou azir avek enn transpor, parski se enn mwayin transpor an premie, malgre ou tune li. Right. Deziem, dabor, ou bizin kalkile, ena dimoun pe dormi, ou pe deranz dimoun. Wi, wi. A ninport ki ler, ou pa kapav nek anbal enn motosiklet kot ou ete, sipa ou dir ou lor enn lagar oubien ou anba laboutik. Wi. Kone ena vwazinaz, ena tousala. Bon, prosin illegal motor racing kot pe fer la? Bon, mwa, mo pe demann lotorite. Non, ilegal, ilegal. Ilegal. Sa mo pa pou kapav dir ou. Non, si ou anvi trouv ilegal, ou al Verdun, enn samdi swar, ou kas enn koz. Randevou e pri sa. Exakteman. Lapolis kone dayer. Lapolis kone li. Right, me la, ena li enn nouvo plas, nou pe kot Plaine Magnien, bann la pe fer. Ok. Zot pe gat lanvironnman laba. Sirtou nouvo semin ki al ver aeropor la. Me enn ti soz lor helmet. Wi. Pou helmet osi, kouma nou dir, Sa dernie 5 mwa, 6 mwa la, nou ena boukou reynion, boukou, sirtou le minis Land and Transport, li bien konserne avek sekirite. Parski si gagn fatal, li osi li konserne, nou osi nou konserne avek sa. E sa pe, kouma nou dir, li pe kontigne. E la, kote Elmet osi, inn fer bann exper de letranze inn vini. E mem inn pran bann elmet lokal de Moris, inn amene pou fer bann verifikasion, tes, ok, verifikasion an Sidafrik, nou pe atann le rezilta. E osi, li propoz bann elmet ki li koumsi li pa kraze, li pa eklate lor d'enn aksidan. E la, li pe fer le mie pou nou gete kouma nou pou fer pou amenn sa. E li mwin koute ki bann lezot elmet. E osi, nou, de lapolis, seki kontribitif ladan, se li pe rant dan permi a pwin osi. Dakor. So permi a pwin, ki pou an viger tre, tre biento. Tre biento. Ok. E bon, dan Big Zen, inn dir li pou ena bann permi a pwin ki pou le deziem, setadir, li pou an zanvie 26, setadir, zot pou ena zot letan full pou aziste, e mem si bizin fer li pli sever, zot pou kapav fer li pli sever. Me tou kote de sekirite, ki se swa high visibility jacket, zot pa met enn jacket vizib leswar, kote elmet, kote ekse vites, tousala pe rant dan permi a pwin, e la, li pou vinn enn sousi pou, e pou servi Safe City Camera pou azout bann software dan bann Safe City Camera pou detekte bann ofansiv parey kouma lexteryer. Misie, alor, à bon entendeur, salut. Nou termine avek ou mem, nou termine, mo de la fin. Le mo de la fin, seki mo kapav dir bann zenn, konn kontrol zot. Rant dan enn klib, right, pa fer li ilegal lor semin, right. Nou, nou demann bann klib, antan enn klib, bann klib, mo prezidan enn klib, mo demann le gouvernman, donn nou bann fasilite, kot nou kapav organiz bann evennman pou nou diminie risk pou ena aksidan lor semin. E osi, enn sirkwi, kouma nou dir, lor bidze, ena enn sirkwi ki zot plan pou fer, right? Kouma lofisie fek dir, kan pou ena enn sirkwi, li pou ed nou, nou kapav donn bann formasion bann zenn, avan ou pou roul enn motosiklet, kouma ou roul motosiklet, pou vinn enn pilot vwatir e moto, nou kapav donn bann kour kouma pou fer sa osi. Nou ena bann dimoun kalifie dan nou domenn, dan nou kote, dan nou klib, ki kapav donn sa lexperyans la, kouma pou fer sa, right? Kouma pou fer bann zenn vinn bann pilot, right? E osi, li pou vizib, li pou benefisie Lil Moris, kote touristik, bann lazans, diminie rali ilegal, diminie aksidan ki ena lor semin. Le mo de la fin, seki mo ena pou dir, rant dan enn klib, fer li legalman, aret fer li ilegal. Misie Rama, rapidman. E zis, bon, mo refer lapel touzour a bann paran, ankor enn fwa. Si tou bann paran resi kontrol, setadir resi edik zot zanfan, resi donn bann zanfan bann konsey, limit zot pou sorti, sirtou leswar, kan zot trouve zanfan la, li deza ena enn motosiklet modifie avek li, touzour ou pou kapav sov so lavi. Nou pe koz lavi direkteman. Parski nou, a la Road Safety, tou bann kontravansion, nou pa pran bann kontravansion, kouma dir, sipa li pena enn ti lakre zonn avek li, oubien li pena, sipa so Agreed Statement of Fact, kouma dir, seki nou, bann papie ki nou servi pou kan nou fer enn aksidan, ki pena blese. Nou, nou pran bann kontravansion ki ena lie avek road safety. E nou pou touzour sir larout pou azir. E kote efektif osi, de kote road safety pou ogmante definitivman. E tousala pe vinn dan lansam, le minister Land Transport pe fer boukou. Me kan tou sa bann lalwa la, e si le sirkwi rant an viger, mo panse nou kapav diminie nou bann aksidan. Definitif. E parski bann motosiklis e bann dimoun ki roul a grann vites ki desede dan aksidan, nou trouve li okip enn gran mazorite de bann poursantaz de dese a Lil Moris. Inspekter Bimsen Rama, Road Safety Unit, Misie Zafar Yadali, ou le prezidan de Red Line Racing Club. Merci beaucoup pou zot prezans sir sa plato la. Merci à vous. Merci à vous. Nous sommes arrivés à la fin de l'émission Le Mag pour aujourd'hui. Merci à vous de nous suivre. Restez branchés sur les chaînes de la MBC. Bonne journée à vous. Au revoir.